Асхыс аймаандағы чонға тоғыс пирҷең кінде пӱӱнгі кӱнде прай 300 азыра кізі санға алылған. Чуғынҷах тузында оларға хазна хабазии пирілген полза, сағам олар тохтадыл парғаннар. Тоғыс чох одырчатхан кізілер пу кӱнзер айланзалар, оларға ідӧк ле 3 ай пылтырғы чыллардағы чіли 1950 салковай тӧлелче. Істеніс орнын чідірген улусха тізең иң кӧп 16679 салковай кӧрілген. Ағаа хоза халғанҷы туста хазна программалары хоостыра чонға тоғыс табар аймах оңдайлар пол килгеннер. Іди «Чонға хабазар» аттығ федеральный проект хоостыра 50 час ас парған кізілерге, палалығ іҷелерге паза 35 часха читкелек чииттерге чуртасты чахсыландырар аймах полызығлар пар. Республиканский бюджеттең ӱгренчебіс, я, ӱгретчебіс тоғыс чох кізілерді. Анда договорлар хоостыра, ну, ӱгредебіс, хайди тіпчелер, под гарантированное трудоустройство, ол кізі ӱгреніп алған соонда, ну, при работодателе, я, аны тоғысха алып алар. Ол, ну, основное направление пістің пу 22 чылда полар. Пу чыл пасталарынаң наа оңдайлар пастыра ааллардағы улусха пеер айланмин пос алынҷа интернет пастыра тоғыс тап аларға чарир. Оларның оңдай пар тоғыс тілирге пісер айланмин дее или пісер килбин дее. Резюме кирчелер ол единая цифровая платформаға. Анаң работодательлер ол резюмелерді кӧріп, собеседованиелер андох прай, оларның оңдай пар хығырып аларға постарынзар собеседованиеға ол кізілерді. Асхыс аймаандағы чонға тоғыс тапчаң кін алызығларда полза, чонға хабас пирер ӱчӱн ідӧк ле толдыра кӱснең тоғынча. Аймах сурығлар хоостыра кізілерге пеер айланарға чарир.